الله لهم الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wa kafa wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa wafa asyhadu an la ilaha illallah syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina dhukrina barakatina wa maulana Muhammad al-amin ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man dakhala as-surur fi qalbil mu'min dakhala al-jannah, aw kama qala ar-rasul sadaqallahu al-'azim wa sadaqa ar-rasulun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala kembali di Masjid Al-Muhajirin ini. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya dengan kita sabaratan segala dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala, khusus kesalahan dosa mama abah kita, guru-guru kita, mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Orang tua kita yang sudah wafat dalam kuburan, mudah-mudahan kubur mereka dijadikan raudhah min riyadil jannah, keindahan surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan mama abah kita, guru-guru kita dikumpulkan beserta para auliyanya di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala bighairi hisab. Kita nang hadirsnya mudahan dikumpulkan, kita barataan di sini wa kumpul-kumpul dalam surganya lah dengan haknya Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Saudaraku sekalian yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita barataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ujar Imam Syafi'i, 5 macam doa nang kabul benar. 5 malam doa nang dikabulkan benar oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam nang dikabulkan Allah Subhanahu wa taala nang pertama adalah nih, malam 2 hari raya, hari raya Idul Fitri dengan hari raya Idul Adha. Nang ketiga adalah malam nisfu Sa'ban. Ini sebentar lagi kita akan berjumpa dengan malam nisfu Sa'ban. Kalau kada salah kena malam Rebu, atau munnya kada malam Rebu, malam Arba. Jadi insya Allah malam nisfu Sa'ban. Nah, malam nisfu Sa'ban ini adalah penentuan apakah kita ini termasuk orang yang dikelumpukakan orang yang muqarrabin atau dikelumpukakan orang yang mubaidin. Siapa orang yang muqarrabin? Orang yang diilhamkan oleh Allah batang tubuhnya setahunan hendak beramal ibadahnya. Ada yang mubaidin tadi itu karena bila inya kada termasuk orang yang muqarrabin, lalu tak kelompok orang mubaidin setahunan karena inya hendak maksiat saja. Andai diberi harta, diberi jabatan, diberi kelebihan itu bukan mendekatkan kepada Allah, tapi malah menjauhkan kepada Allah. Ada sedini kada diberi kelebihan mendekatkan diri kepada Allah. Jika diberi sedekah kita hendak berderma, hendak berbagi, hendak tadi menyenangkan umat Rasulullah. Jika batang tubuh sehat hendak beramal ibadah. Ada ni kadang yang mubaidin ni sehat hendak berjalan aja. Kama sigit kulir, amun kadang dutan nomor 1 tadi. Tapi bila hendak ke ibadah lalu mengulir jatuh mubaidin. Kalau muqarrabin itu diilhamkan hendak berbuat baik. Ada dalam diri kita ini ada 2, ada bisikan mulhin ngarannya, bisikan para malaikat.
ada was-was bisikan daripada syaitan. Dua ini kada mau bila saikung manang saikung bakalah. Ada bisikan malaikat, ada bisikan syaitan. Syaitan ini bisikannya hendak memperbuat dia akan batang tubuh kita ini maksiat. Nya tuh membisikkan supaya kita tersenang dengan maksiat. Tapi bisikannya lembut, bisikannya tuh seakan-akan membela ke tubuh kita, membela tadi akan diri kita. Jadi seakan-akan bisikan itu bisikan yang bagus bagi kita. Padahal bagi pandangan syariat kada baik. Misalnya lah, tak pian bangun malam, hendak tahajud nih. Di hati pian ada tahajud di sini. Bila pian hendak tahajud, satu niat pian tadi, ada bisikan nilainya satu perbuatan ibadah. Jadi bisikan itu ada 4. Nah bisikan itu dulu. Bila bisikan itu satu perbuatan, nilainya untuk berbuat ibadah, satu aja bisikannya, aku hendak tahajud. Bila sabuting itu bisikannya tuh bisikan minallah, langsung dari Allah. Jadi kita bisa membedakan. Bila ada bisikan sebuting itu minallah, Allah tidak ingin membebankan kepada hamba. Cukup satu ibadah menggembirakan Tuhan. Hendak tahajud malam ini itu bisikan dari Allah. Hendak mengaji lawas kada mengaji, nah itu bisikan dari Tuhan. Asal sebuting ya. Tapi bila banyak bisikan tuh, hendak mengaji malam ini nah mengkawat tahajud bang. Kena kau sambayang sunat wudu. Bila banyak itu dari malaikat tuh, itu minal malaikah. Sama bila kita nak mengetahui nang kada baik, bila bisikan nang kada baik sebuting dia itu minas syaitan. Nah inilah jadi syaitan. Jadi kita nak tahajud. Syaitan gini, kain nagin kam kauyuhan lagi. Nyeset aja, santai aja. Nah itu. Jadi syaitan itu bisa benernya membisikkan sesuatu yang lembut ke dalam diri kita. Seakan-akan inya tadi mau menghimungi kita. Santai aja, hanya jam berapa, jam 2. Karena tahajud jam 4 masih kawa, istirahatin dulu. Kalau kena jam 4 atau setengah 5, mamarai ke subuh. Ujarnya kayak itu. Supaya kena pian langsung bersubuh. Padahal bangun jam 6. Nya pintar membisikkan tuh nah. Bisikannya itu seakan-akan sanaluri dengan hati kita. Yang bujur jual aja kayak itu. Allah membujurakan. Paling lembut bisikan syaitan nih. Kakain aja istirahatin dahulu. Santai aja. Hari hanya setengah 5. Setengah jam lagi. Ya. Pada kita nak niat sudah tadi. Bisikan yang kita teguringan. Lembut tenang bisikan. Itu syaitan. Tapi bila bisikan tuh banyak. Nang kada baiknya. Itu minan nafsi dari diri kita. Banyak tuh macam-macam hawana hari hujan gak kayaknya jen orang kehujanan kena kadinganan garing pulang cuma segitu orang keadaan juga paling siang nang ada istirahatnya itu bisikannya tuh ada banyak itu berarti minan diri kita seorang jadi jangan beretaan bisikan itu dari setan kada setan tuh bila membisikkan satu aja tapi kalau dari diri kita banyak. Nah, lalu amaliyah malam nisfu nih kita ungkap sedikit mudahan berkahnya. Kayak apa kita supaya termasuk orang nang mukarrabin, orang nang Allah Subhanahu wa taala kelumpukakan orang nang dekat dengan Allah. Maka disuruhlah kita menjelang malam nisfu sembahyang taubat. Penyakit. Karena sembahyang taubat kadang malam nisfunya sebelumnya taubat. Batu kita datangi kautan, hidup minta ampun, minta rela. Bila sidin sudah wafat, datangi kubur sidin. Karena itu akan memancing ridhanya Allah. Jadi mendatangi ini bagus sebelum nisfu nih nah. Datangi kubur kuitan. Ilangi sidin. Assalamualaikum ya ummi. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam kemuliaan wahai mamaku, mudah Allah memberikan berkah keselamatan lawan pian. Bacakan Yasin, bacakan Fatihah 4.
bacaakan tadi doa hagen sidia. Kena hagen abah pulang salamu alaika ya abi wa rahmatullahi wa barakatuh bacaakan pulang Fatihah 4. Kirimi binian ka mundah mati laki ilangi laki sebelum nispuni ilangi sini. Mun laki sudah mati, mun belum mati jangan dimatii. Nah, ilangi tadi sih. Sin himong diilangi. Atau kita ilangi kubur wali, nah itu bagus juga. Tapi kubur kuitan pinang dasar benar. Hendak tahu lah rahasia kubur kuitan dah. Pin ilangi kubur kuitan mama, arwah mama kita ilangi. Kalah ilangi kubur 40 kubur wali kutub. Wali kutub pin ilangnya 40 kubur wali kutub pin ilang. Ini bukan wali sembarang wali, bukan kaling-kaling nih, wali kutub. Wali kutub tuh orangnya alim, ibadahnya banyak, balak ada sinampihan, itu wali kutub. Hanya kenapa orang hendak bersalaman non wali kutub kan bila bersalaman non wali kutub habis dosa pian diampuni Allah. Hanya kenapa wali kutub itu simpan jaringan karena menanggung bala umat banyak banget. Salaman lawan sin habis dosa nang bersalaman. Karena dia menyentuh, kan Rasulullah bersabda, "Man safahani au man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah." Barang siapa yang pernah bersalaman lawan aku, dan orang itu bersalaman sampai hari kiamat, dosa diampuni surga untuknya pada Karena tangan si wali itu rancak disentuh Rasulullah. Sin rancak berjumpa Rasulullah, sin rancak peluk cium dengan Rasulullah, sin rancak bersalaman dengan Rasulullah. Makanya itulah rahasia. Kalau pin hendak dosa diampuni, bersalaman antara kita ada juga caranya. Nih, sini dipadahkan. Baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, barang siapa, ini barang siapalah. Barang siapa baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, dua orang tolan, dua orang kawan berjumpa lalu berjabat tangan. Ketika dia berjabat tangan, dia tadi membaca salawat kepada Rasulullah. Keduanya membaca salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila keduanya bercerai, ghufiran lahum ma taqaddamat min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Barang siapa yang bersalaman di antara dua orang taulan, sahabat kawan, bersalaman lalu pun berjabat tangan sambil membaca salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Keduanya nang saikung bersalawat, naikung bersalawat. Lalunya berpisah, ghufiran lahum ma taqaddamat min dami wa ma ta'akhkhar. Habis dosa nang dahulu diampuni Allah dan dosa akan datang. Asal sambil bersalaman, sambil baca salawat. Nah, ini kita dalil sembahyang, imbas sembahyang bersalaman. Isya, zuhur, asar, maghrib salaman. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Beratan orang membaca. Tak, itu dalil orang bahari. Yang hebatnya bagiannya tuh. Kalinya ada hadisnya memang. Siapa yang berjabat tangan sambil bersalaman, ghufirallahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Bahkan kita mau tetamu kawan langsung bersalaman, kadingat bersalawatnya. Apa kabarnya? Masyaallah. Nah, kita goyang itu dosa-dosa nang di tangan ini jadi goyang. Nang dosa hari itu habis diampuni Allah. Tapi bila pun membaca salawat, dosa nang dahulu, dosa akan datang habis diampuni Allah. Apalagi bila pen goyang kata goyang pen kacak lah, kacak guguran dosanya tuh. Kayak pen mamarah santan nih, kencangi mengacak. Iya. Nah, apalagi nang kawan sampai takut ciak tuh. Allahumma sholli ala sayyidina. Itu habis dosa diampuni Allah Ta'ala. Mau di Makkah itu pangguruai kadida orang bersalaman nang kayak kita. Di Makkah nih itu bersalaman orang jutaan itu. Juhur bersalaman sampai juhur isuk kada habis lagi nusianya. Masjid Haram itu dang sana kuai muatnya sekarang dengan masjid-masjid yang hanyar dibangun terus nih.
itu mampu menampung jamaah sekarang lah nang tahun ini 2023 nih 5 juta jamaah. Ini tembus nih musim umrah nih 5 juta jamaah tembus. Hotel penuh 1 kilo pada Mekah hibah. Nih sampai pulang ke hotel kedua nang 2 kilo. 2,5 kilo Mahbazin, Jarwal Taisir. Batu pulang di Hapair. Sampai ke situ udah bagian jamaah. Jadi bila kita umrah lah nang tahun ini tak jauh sedikit bila nang murah bayarannya. Karena hotel makin dekat dengan Mekah makin mahal. Jadi bila kita misalnya yang dahulu tuh paling sekitar 500 meter sudah wilayahnya ada lagi terpenuhi dah. Membeludaknya jemaah orang umrah ini luar biasa. Tapi kena musim haji sedikit. Kenapa sedikit? Karena musim haji cuma membatasi sekitar 3 juta jemaah. Kenapa tak banyak umrah? Karena di daerah Wukuf Arafah cuma menampung hampir 3 juta jamaah aja. Kalau di masjidnya kau menampung 5 juta. Daerah Minanya nina lawan di daerah Wukuf nih nang kadakawa. Sedangkan yang disebut dengan haji orang nang wukuf di Padang Arafah. Al-Hajju Arafah yang dinamakan haji itu orang nang hadir di Padang Arafah. Arafah itu terbatas 3 juta jamaah mampu menampung. Saking banyaknya orang nang tulak umrah tahun ini. Sampai ulun dengarnya kekawanan tuh nang mawi'a maguru masya Allah. Sampai tas-tas jamaah tuh bertujukan di muka hotelnya menunggu jamaah keluar belum keluar lagi. Memang jadwal kita masuk tapi orang ini terlambat keluarnya. Kakaknya kita masuk hitungannya leh jam 2 datang de juhur nang pacang keluar ini belum keluar lagi muka dembah maghrib masa begenaan dahuluna menghadangi jamaah kamar tadi biasanya kamar bertiga buat bertujuh di bagiannya apa kadang-kadang ada 40 kamar 20 kamar ada 20 kamarnya kadidak padahal sudah bayar kita 40 kamar nih bingung bagian travel nih karena dicariakannya pulang 20 kamarnya nang lain pulang. Cuman nang maras lagi Masya Allah. Nang maras mereka. Kadang mendapatkan tempat pada sudah bayar. Tapi kayak di hotelnya. Hibah. Jadi nang sudah bayar itu bocah. Kami kadang dapat kamar. Jadi nang kayak apa? Masa pendak lah tapi terjauh pan. Sekitar 1 kilo dari sini. Kasihan jamaah turun pulang pada hotel itu berjalan pulang ke situ. Kenapa? Karena dibuka seluas-luasnya. Ini bukan travel aja yang boleh berangkat. Pin berdua bertiga boleh berangkat. Sunan. Lawan Haji Muhammad asa pingin boleh berdua bertiga. Kita nukar tiket seorangan. Kita booking kamar seorangan ke bawah ini. Jadi dibukanya seluas-luasnya sistemnya online yang mencatat. Jadi boleh. Kalau kita tahu di jalan, tahu berurusan, berangkat serangan kawan. Nah, ini tak. Malah lebih murah lagi. Jadi kawan ulun semalam nang tolakan mereka B4 B5 tuh sekitar 22 juta sawa sebulan di situ. Tapi menyewa kamarnya jangan nang mewah. Nyewa kamarnya tuh nang hitungan sehari ini tuh 70 rial. 70 rial tuh kamarnya anggap 7 kali 4 berapa duitnya? 280. Nah, orang bertujuh kamar 10 rial orang aja bayar. Nah, 10 rial seorang semalaman. Kawan mah hemat tadi. Jadi jadi kawan dulu berkisar ada bagian ketolakan benar. Sabulanan dengan di Makkah 22 juta aja cukup. Jadi
Tapi mencari kabar nang kamar hotel nang murah tadi. Tapi jangan juga nang nekat tolak aja duit kamar kadida ini jadi situ guring kayak gelandangan tuh berebahan di situ dingin bener dah sana kowe dapatnya di situ Allah karim sampai kawan nang datang ngobrol nang anjir sampai pecahan bibirnya nih pecah bibir dingin makanya bila orang umrah musim itu jangan minum banyu zam-zam nang dingin tubuh kita nih kada tahan cepat benar minum banyu zam-zam nang kada bercampur es tanah nom situ hanya bawa penghangat banyu kayak misalnya jamu-jamuan tuh bagus tuh kalau penghangat tubuh karena dingin benar orang kita kada tahan kedinginan kalau orang Arab tuh bingung biar udah dingin basi aja masihnya basi Allah jadi kan di kamar itu nang lucu lah ada jamaah tuh kada kau basi digabung nang basi nang mahir basi di rumah oh maknya menggigil asinya dimakan tuh kan agana dibuka umah dinginnya tak karucut nang kada mahir kada basi ini salismaan nih dimatiinya bagaimana kepanasan pulang gelisah pulang nang ketujuh basi tadi ya. Jadi paksa bahasa kita dikompakkan mana nang kakawanan kada ketujuh basi berpindah jadi nang mana basi joloh nyetek nang mahir basi ini ada orang mahir basi bila kada basi kita teguringan tapi orang nang mahir kada basi bila basi salismaan nih kedinginan malah ada kau janak juga jadi tubuh kita ini masing-masing sudah ada anunya adaptasinya kayak kita mahir mestinya basi lima asi goreng aja dapatnya kada basi gelisah goreng pada orang nah memang kada mahir kada basi malah nang gelisahnya jadi tubuh kita ini betul-betul sesuai dengan kebiasaannya jadi betul-betul bisa beradaptasi dengan keadaan tadi cuaca tadi. Lalu kembali jadi malam itu bilanya pian hendak kawalah membaca ini untung benar bilanya kau membaca banyaki malam itu membaca nang doa lah nang Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fu anni Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fu anni nah itu banyaknya dibaca itu paling bagus tuh supaya kita mendapatkan cintanya Allah Bapak nang kita membaca tuh pengguru mulai maghrib tuh kan kita sudah ada dipimpin nang kita membaca Yasin 3 kali dengan niat ya Allah itu niatnya di hati jelas jangan sampai tak ucap ya Allah dengan berkat surah Yasin ya Allah nah ulun mohon kepadamu ya Allah panjangkan umur ulun dalam berbuat ibadah kepadamu ya Allah nah gitu hanya baca surah Yasinnya tapi di hati membacanya dan membaca Yasin itu mengatakan semalam 3 macam nang pian jangan sampai tarumpak lah ini ada 3 macam di dalam membaca surah Yasin itu bilanya pian langgar karena kada mau kabul doa di mana di antaranya nang kada boleh pian nang pertama nang pian kada boleh tarumpak adalah nang Yasin ayat 13 nang wadrib lahum masalan ashabal qaryah bila qaryah tu nah di situ pian behinak jangan kada behinak mati kena maksudnya behinak dulunya sambung ashabal qaryah idza ahal mursalun jangan ashabal qaryati idza nah jangan bersambung kayak itu atau bemati jiwanya tapingnya di situ kada behina ashabal qaryah idza aja ashabal qaryah hanya idza ahal mursalun itu matnya wakafnya adalah wakaf lazim wajib begana dan behinak di dalam jadi jar guru sakumpul bila nyapian membaca situ kada bewakaf
kalau kada behinak betarus maka doa kita kada dikabulkan Allah. Ya, jadi bapik. Jadi Yasin ini karena kita hendak mengambil berkat surah Yasin, Bang. Dengan berkat surah Yasin ya Allah. Tapi membaca surah Yasin ini ada tuh makninahnya. Ada aturannya tadi leh. Kada nang kita asal ta. Nang kedua, nang pian pulang kada boleh betarus begana tapi jangan behinak pulang. Namanya saktah. Di Yasin itu ada saktah sabuting. Nah, qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina. Nah, begana tapi jangan behinak. Lawas legurus sekitar setengah jam lah. Pengalawasan lah. Temat ya. Min marqadina. Hada ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Nah, kayak itu. Mun pen asa kada tahan kayaknya boleh. Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina. Hada ma wa'adar rahman. Pemandak sih ta. Hanya ulangi. Hada ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun boleh. Tapi bila pen kawas ayatan bagus juga. Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina. Hada ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Itu saktah berdiam tapi jangan bernapas. Bila pian bernapas kena kada kabul doa kita. Mim marqadina hada ma itu. Bagian adalah mim marqadina. Jangan tahu lawas ya. Karena bematian nggak bisa sangiti orang pulang ya. Mana lagi nang dibaca jangan kita betarus. Nah, di sini. Sebuting lagi. Fala yahzunka qauluhum. Nah, di situ. Itu Yasin ayat 76. Ulun mengambil ijazah Yasin gitu, Pak. Fala yahzunka qauluhum. Bainak dulu. Cakapian tuh ini rambu-rambu Yasin. Kalau pian di jalan rambu-rambu lalu lintas. Bila lampu merah pian rumpak napa habar kada sampai tujuan. Napa? Tangkap polisi. Bila kada tangkap polisi teranjah nang lain. Karena pian betarus pas lampu habar. Fala yahzunka qauluhum. Bagana dah lebih enak sita. Anyar inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Jadi jadi gurun bila nyapian itu membaca Yasin di situ satu napas saja maka doa kada dikabulkan Allah. Kan gitu. Karena kalau bahasa kitanya ada adab dalam membaca Yasin tadi. Ada satu ketentuan Yasin yang kita langgar. Misalnya kita membaca ini. Fala yazunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Nah itu. Jadi di sini kamu wajib berhenti, bukan ini sunat kada. Ini kada main-main sih bacaan ini. Karena penentuan di 3 tempat ini penentuan benar. Fala yazunka qauluhum. Bahina. Jadi bila hendak meminta-minta, lalu dengan mengambil keberkahan surah Yasin 3 macam itu diperhatikan. Karena surah Yasin ini luar biasa. Misalnya lah, hendak mengambil. Ini ada Bu, Pak Ai di surah Yasin ini. Pin pernah mendengar Yasin Sasat lah. Yasin Sasat ini kalau pin gunakan namanya rajia sunanai baca ini. Ada tapin kelihatan kita yang salah kita lulus. Rajia sakulir kita teliti lengkap tapi asakulir nih Yasin yang baca. Kayak apa Yasin Sasat? Nah Yasin Sasat tuh nangka ini. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Hanya Bang, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah itu Yasin Sasat guru menyambat.
Jadi itu bila nang kita ada hendak tapalampang lah lawan orang atau bini ke pamamayan baca ini apa yang jangan melihatan gitu. Yang pamamayan maksudnya. Pertama orang pindah kulir atau orang itu kita baca. Ada semacam bahasa kita tuh ilmu salis itu kan kada mau tamu dua nih tuh. Masa indah ala siratim mustaqim siratal ladzi kan kita sama dengan huruf sad lawan dot itu kada mau bertamu dalam satu kalimat. Sad lawan dot, sad lawan dot. Jadi jari guru bilanya ikam lah ini bagus ditulisakan di paha anak. Bila tulisakan sad lawan dot lah maka dijamin seumur hidupnya nya kada bakalan menggawe dosa zina. Jadi huruf sad yang tulis tadi bagian sebelah kanan, dot sebelah kiri. Dia sad dot. Nah. Sad dot nah, tulisakan gitu. Dibatis anak pian. Nah, tulis tadi. Jadi sebelah kiri kita nih sad, sebelah kanannya dot. Jadi sad dot. Nah, tulis. Nah, dibatis. Boleh lagu menulis di paha laki. Malah gini. Nya afdalnya batis kekanakan nang masih minum susu mamanya. Menulisnya pakai ini aja. Pakai jari manis bisa. Jangan pakai spidol. Beli pak sini spidol sat lawan dot sini nih. Ambil tabarukan ya, ambil berkah. Lalu ketika malam itu disunatakan Juapin membaca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Berapa kali saya ingat pian tuh? Berapa sunan? 40. Nah, 2375. Banyak 2375. Dan membacanya ini masing-masing diri lah. Jangan dibagi. Ini ada dibaginya dua laki bini. Kita bagi dengan jenang laki supaya kita selamat. Kayak apakah bagiannya? Oh jenang bini pula. Ini banyak mang 2375. Jadi kam 2300 aku 75 jenang laki. Oh jenang bini bungolenya aku nih pinanya banyak. Jadi 2375 kali. Membacanya mun kawa purna kalimat lah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin gitu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Minadh dhalimin, minadh dhalimin. Bila nyamunyong muntung pian bujur bacaan pian ta. La ilaha illa subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bila subuh munyong bujur bacaan nah. Minadh dhalimin, minadh dhalimin. Dan hurufnya tuh pas-pas kalimatnya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jangan mengejar jumlah lalu bacaannya ada pas. La ilaha illa zalimin. La ilaha illa zalimin. Mun kawa membacanya sambil duduk ya bila pian berabah teguringan. Ulun guru biar duduk teguringan juga. Nah, kayak apa guru duduknya supaya jangan kada teguring. Nah, ada duduk nang kada mau teguringan. Di mana duduknya? Di atas atap. belanya guring gugur sini. Kada apa-apa sesambil berabah kamu mata kada tahan. Ulun rajin bila sambil berjalan membaca tanah keluar ke halaman ke santai sambil berjalan. Dan subhanallah ini kadang mau guring kita nah santai baca. Bila sambil berabah teguringan.
Nah, kita nih kayak depan nang dibimbing tenang sama laman tenang mulai nang awal tuh. Ada kalau mulai awal bacaannya tuh. Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya Allahumma ghfirli warhamni 1000 kali tuh. Hanya pulang Rabbi ghfirli wa li walidayya kama rabbayani shaghira Rabbi ghfirli itu pun di 100 kali. Salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya rasul khuz bi alaika ladhina adhini baca pulang 100. Nya masuk tuh pulang Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Nah kita baca nang ujungnya kita nang la ilaha illa subhanaka ini kuntu minaz zalimin. Leh. Bila pian berniat sudah 2375 lalu pian teguringan maka Allah menyuruh malaikat meneruskan bacaannya pahalanya hagin pian. Nah, sip dah. Kan berbahagia karena ditarusakan malaikat ya sudah la ilaha illallah malaikat bapak pandiran rakib lawan atib ujar si rakib titit ya napakib berapa jumlah dibacanya dah niatnya 2375 pang ujar si atib tapi hanya 50 guring dah nyaknya lagi 2 iya mau nyakau terus saja jadi kan tetap minum kah boleh nya kalau pen betarus aja bacanya sekitar 2 jam habis lawan yang lain-lainnya tuh apalagi bila pen bisa meliong-liong sejam aja kali mengatik tasbihnya 3 la nuzalimin sarapan 2375 boleh beristirahat kenapa ya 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 bangun tidur baca lagi tidur lagi bangun lagi tidur lagi itu ada lagunya bangun tidur tidur lagi bangun tidur itu munnya pian sudah teguringan malaikat sudah meneruskan bacaan pian gembira tuh tapi jangan justru sudah tahu lah udah tahu ilmunya tuh bakarinah tuh nah bakarinah bang karinah hanya 75 nang ganjil-ganjilnya dibacanya anu malaikat tuh mengantuk bener malaikat aja anu tarusakan nih kami lah aku guring jam malaikat bungolnya unda suranya nya guring bener malaikat tuh menerusakan nang pian sudah taniat tapi pian kada kauyuhan taguringan ditarusakannya itu malam itu pulang pian munajat tahun Tuhan lah munajat banyak minta Allah jangan pian samakan malam nisfu dengan malam yang lain nang kita biasanya kada tahajud malam itu angkat tangan pian minta lawan Allah apa pian hendak kapul 2 pian bepadah lawan Allah yang mana sudah kada besi laki kalau pangasa hendak bepada ya Allah ulun lawas sudah sorangan ya Allah hari pindah musim hujan terus ya Allah bila jam 3 mulai hujan ya Allah ulun guring sorangan kadinginan ya Allah di malam yang mulia ini ya Allah ulun mohon kepadamu ya Allah ulun hendak balaki kabul ada lawas gitu ada lagi artinya napa aja pian hendak jangankan nagin dunia akhirat dikabulkan Allah minta nang aneh-aneh aja ya Allah apabila dekat dengan kematian ulun ya Allah matikan ulun husnul khatimah bila malaikat mencabut roh ulun ya Allah nikmatkan cabutan itu ya Allah jangan biarkan sakit dalam sakaratul maut ulun ya Allah ringankan ya Allah mudahkan ya Allah nikmatkan ya Allah dengan keberkahan malam nisfu Sa'ban ya Allah
Apabila ulun sudah wafat dan hendak dimandikan, ya Allah, jangan timbulkan fitnah, ya Allah. Bila batang tubuh ulun sudah dibungkus, ya Allah, hendak diangkat, ya Allah, jangan jadikan beban baginda mengangkatnya, ya Allah. Bila batang tubuh ulun sudah, ya Allah, dibuat di keranda, ya Allah, untuk disembahyangkan, ya Rabb. Pandang ulun dengan rahmat dan kasih sayang-Mu, ya Allah. Bila batang tubuh ulun sudah dibuat ke liang lahat, ya Allah, lalu ditimbun, ya Rabb. Berikan cahaya di dalam kubur ulun, ya Allah, sebagaimana doa-doa orang-orang yang mulia, ya Allah. Allahumma arhamni jasilni min asabil kubur. Ya Allah, jadikan, sayangi ulun, berikan nur cahaya di dalam kubur bila ulun memasukinya. Bila orang sudah pulihkan, ya Allah, lalu malaikat mungkar nangkir datang menanya kepada ulun, ya Allah, ya Rabb, mudahkan ulun menjawabnya, ya Allah. Ulun hamba-Mu, ya Allah, sayangi ulun, ya Allah, jangan biarkan ulun sendiri, ya Rabb. Jadikan kubur ulun raudhah min riyadil jannah, taman indah surga-Mu, ya Allah. Dan masukkan ulun ke dalam surga-Mu bighairi hisab. Bighairi hisab itu maksudnya mulai kubur langsung surga. Pian kada maliwati lagi mizan, kada maliwati hisab, kada maliwati lagi pian tadi jembatan siratal mustaqim. Jadi mulai kubur langsung ke surga aja lagi. Nah, hanya ada amalan tah nang mulai kubur langsung ke surga. Sudah tahu lah pian? Belum? Sama, karena kita carilah dan dapat karena kita cari akan dan Allah mengampuni kita berataan. Allah menyayangi dan merahmati kita, mudah kita selamat di akhirat wa kumpul habibun surganya Allah bighairi hisab. Al-Fatihah. Hamdalillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا يا هادي، علمنا يا عليم، وبين لنا يا مبين، يا قاضي الحاجة، يا دافع البلية، اقضي حوائجنا في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بكرم الجنة ما يسيب. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم تقبل يا كريم، من رضا من حلال. Oh iya, sip.